Ntshai na, zoo tshaj plaws. Ntawd thiab na, cov tib co tshiab tshiab. Cov khaub ncaws nej xaj qhov twg los? Los sab Thaib los. Tshaj plaws kiag. Zuag Paj sim muab lub ko los hnav ib teg sob, muab lub liab hle tawm sob. Muab lub liab hle tawm mas hnav ub ko. Tshaj plaws, tshaj plaws kiag na. Saib lawm, ob niag hnav tau phim tiag tiag na. Khaub ncaws ntau heev na, peb tshawb tau ib pawg rau tim txaj no na. Saib lawm. Tiv toj tau na, txhua lub sij hawm na. Peb cov khaub ncaws no yog tib co haib haib xwb. Cov khaub ncaws no los ua ntej corona. Haib heev na, yog tom no hle lawm, tus maiv no hle na. Haib tas tas lawm. Tej nyiam twb yuav tau na, xws li peb muaj li no. Nyob xim tsis tshua na. Yog na, hnav na, cov khaub ncaws no poj niam txiv neej hnav tau ib yam nkaus. Tab sis xoom laim txiv neej hnav tau zoo nraug dua na. Txoj qab saib na, peb tus Zuag Paj hnav lub xim liab ntag. Saib na, cov khaub ncaws no npaj rau Zuag Paj tib leeg xwb na. Phaj nam Zuag Paj ob tawm tshiab na, tab sis nyob rau tshooj YouTube no na. Nyob rau tshooj YouTube Tub Ntsuag. Leej twg xom cai no los ho mus tiv tam na, peb cov khaub ncaws no peb npaj hnub puav no peb thaij na. Twg nyiam no xaj tau lawm. Zoo nkauj tshaj plaws kiag na. Tsis yog khoom nqaij kiag no na. Tshaj plaws, Zuag Paj lub no los tsis no. No na, hais lus mas yuav tsum qab ib pliag lias li no. No, tig cev 20 phav kij xwb na. Lub no zoo nkauj, 20 phav kij lub no. Lub no los yeej zoo nkauj thiab na. Los ne, yuav lub no, leej twg nyiam no. Zoo nkauj ib yam. Niag maim lej ib na, lub no. 15 phav. Peb leeg nej nyiam leej twg na? Kuv xav xwb no ntag. Los ne, lub paj. No, na, lub tshiab, hle, hle, hle na, hle kub. Niag maim lej ib na, lub no twg nyiam ces sau ntawv tuaj na. Lub xim no ntag lauj. Maim lej ib os. Nyob zoo na tsoom phooj ywg, ntau heev li os. Leej twg nyiam ces tuaj na. Hnav lub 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 na, no kuv hnav lub liab lawm. Khaub ncaws mas ntau heev na, tuaj na, tuaj yuav na. Yog, thej tiag tiag lauj. Lub no mas zoo tshaj plaws na, lub no na. Tseem muaj txoj hlua no thiab na. Haib tiag tiag, lub no los haib tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Lub ko los hnav lub tshiab. Haib tiag tiag lub no, haib tiag tiag, tshaj plaws phooj ywg na. No na, lub no thiab. No na, phim tas tas lawm. Khaub ncaws no los tshiab ib yam nkaus na. Nej nyiam ces sau ntawv tuaj na. Lub ko lawv nyiam ces niag maim lej dab tsi? Niag maim lej ib dua thiab lub no. Hav tas tas. Lub no ces ua seem riam los tau na.